Abo somaj unnoti ongnai, je songsar, je poribar o broi kaham khe songsar porichalona khe nai, bsa bsai no kaham khe poriseba rinai, kaham khe nouhkhong no tuidol nai, abo nouhkhong se unnoti ongnai. Kuno songsar, kuno poribar, broi rao jodi thik kroi hing khe, broi rao jodi se sothik moto songsar no romai hing khe, abo songsar kuno din chamai ya. Abo mo ye songsar theke suru khe ye, poribar theke suru khe ye, somaj theke suru khe ye, bono tuisa ni, bono chá ni hing khe, broi rao chini ongsogrohon khe nangnai, broi rao saohthaih nangnai. Tini chung no jerokom korbo, ang ro poila no, ro chini tini ni kau salni panda, boro ni soba ni soba ugra, totha Bru Songrongma Mthoh Rajyo Committee ni sobhapoti no kha kaham khakchangma yaphai ou, khakchangma yaphai ou, hai kaham yaphai ou, chini somaj adhipoti, totha chini Bru ni kaskau no, tini ro phai ye bung pho, phai narwai ye phai nai phai no ye. Bari bari khe kha kaham khakchangma yaphai ou, chini sakha songothon ni, je bibhinno jemon Bru Chudri Mthoh rao, Bru Duai Mthoh rao, Bru Broi Mthoh rao, ebong Bru Kormochari Mthoh rao pho, tini ro chung no sohojogita khe bo ye. Akhe bises khe khakchangma yaphai di ou, korbo haphai ni haphai Chudri, bini Chudri Porishod, ebong bibhinno para ni Chudri rao, ro tini nrao ni saohthaihmo bai, nrao ni prochesta rao bai, nrao, matang, ro, permission la ye, tini chung naithaoma khe ekta rally khe mai ha. Bo bo ye, bises kore korbo haphai Chudri no, ebong ro ni Chudri Porishod no joto no khakchangma yaphai ou, loge loge, Bumti totha chini Matarbari haphai ni haphai Chudri no pho kha kaham yaphai ou, bung bo bini haphai ni dol pho no tuibi ye, tini ro ongsogrohon khe phai bo ye, bono pho khakchangma yaphai ou, khakchangma yaphai ou, chini Mudi haphai ni, haphai ni Chudri dol pho, dol phai ye, bung bo tini ro, o bo sa ha, ebong loge bo ri phai ha, ebong bo ekta oitihasik din no bung sakhi tongphai bo ye, bono pho khakchangma yaphai ou, bari bari khe khakchangma yaphai ou, chini bibhinno jot Korbok area ni chini Bru broi rao ebong bibhinno para ni phainai rao, brao no tini ro bo sak tongma wo, bo sak jemon are khe tung tong ya hing samai rao wo, bo asuh lama no hinglai ye, tini ro uchih ro chung kau salai thing yo, nrao chung no sohojogita khe bo ye, nrao chung no pal ri bo ye, bo dei khe ang kosto mosto Songrongma Mthoh ni pokho theke, ebong aini sakhuti theke, nrao thing kritoggo, nrao no, nrao thing ang badi no tong ya ou, nrao Isor ama Songrongma, oboisoi nrao no phai ri nai, oboisoi chini Bru dopha no phai ri nai, bo dei khe asa khe ja ou, ang kau sa thanai, tini ma ni, abo to ang tai pho no sa ha, ang pho no, ang ta si khe highlight khe nai, tini bo sal kmamo ye chini ekta itihasik sal, bo sal kmamo chini Bru dopha ni ekta smoroniyo sal, bo sal kmamo chini Bru ni dopha ni bai ongkha te ongma sal, tini bo sal no Tripura sorkar ni je cabinet, jeta mane sorkar ni je montri sobha, montri sobha je kuno siddhanto la pho, je kuno nini porikolpona khe pho, tini din ma bo din ma cabinet o pass khe nai nang ou, ekta sorkari chuti ghosona bai bo, abo no chung state khe no nang ya, bo ekta itihas, bo ekta chini bai smoroniyo, abo chini Bru dopha bo ye, muthai chung tongma, abo chini Bru dopha bo ye chung kha kaham, khakchangma yaphai ye, tini tongthok cháthok khe chung tongma di. Ma hing khe, tini bo Bru Songrongma Mthoh rao, tini ro besi chung samai ou, ro Korbok elaka wo, ang khna ou, chini Bru rao onek sikkito tong ou, gyani tong ou, guni tong ou, chanai tong ou, protistito tong ou, abo mo ye, brao no chini Bru rao, tini ro Korbok bazar phai ye, kau thai thai ni sakma sujug mai jang bo ye, ang gorbo khe ma tong ou, chini Bru rao ro chapai ou, chini Bru rao sikkito tongpai ou, abo kham bo ye, mosto khakchangma khe ma tong ou, khakchangma tong ou. Kintu sudu chanai bai to, sudu protistito bai to, sudu lekha pora mainai rao bai to, ekta somaj chole ya, chanai loge chaya pho nangnai, chaya loge chanai pho nangnai, sikkito loge osikkito bo nangnai, osikkito loge sikkito bo nangnai, eke oporer poripurok ong ye, keha bai keha joto nangkhruhlai khe se je kuno samung chanai. Ang bai Korbok elaka ni jara sikkito, jara gyani, jara guni, jara chanai chunai, protistito, uccho protistito no ang sabujer theke brao no khlumma yaphai ya ye, kabau choung ou, nrao pho no joto sa, chini somaj ni bagwi ye, tre chung no bibhinno maithai, chini je maima odhikar tongmo, abo no chung no sainai thing yo, abo no joto no pho no pal khe hamnai, bodei khe kabau ja ou, ang asa pho khe mai ya, je Korbok bazar wo phai ye, bodei khe chung no kilometer rally khe bai hing ye, chini bormo ha bai chung sa ou, ang je khe bo no khe ri nai, chung asole prothom prothom biswas khe ya, je ro bormo rao mai tong hing ye. Kintu je rokom tini bo ro naithaoma khe, sob jito khe, sudu belo bai ro chung no naithaoma khe tong ha, abo bai kuno bai khe te bai ani, sakmu je theke khakchang bai bai o, ebong belo ro to obosta hambai ya bai o, tini nrao sathai bai, tini ro chung ekta Tripura sorkar thing message thanai, je Korbok Tirma elaka wo bo, tini Tripura sorkar no totha tini dynamic Mukhyamantri Doctor Manik Saha ji no chung ekta to hambai ya bai ha. Loge loge chini jonojati ni montri Bikash Debbarma, bono bo chung hambai ya bai ou. Ebong loge loge tre chini BTG totha sudu Reang rao no nainaima, Reang rao ni doptor ni montri, bromnang chini Sukla Charan Noatia no bo chung tini kha kaham khakchangma ya bai ou. Mami khe tini chung no suti mai ha, ebong tre buskang wo tre chini bangma mai hingma tong ou, abo tini paper wo ang sisa san thanngnai, chini asol Bru customary law, abo no kcha tong ou, abo customary law oboisoi chung no tuisa ma ri nai, pasapasi chini je Bru kau Bru, abo mma ni kau, je nrao prothom broi rao, mma rao, bsa rao no phrungmo, chung je mma ni thing yo, snung ye chung je mma ni kau samo, abo kau no chung no bo no sikriti ma ri nai, chung no Tripura rajyo wo kau Bru no sikriti ma ri nai, bo oboisoi chung no yaphai ma ri nai. Loge loge nrao khna khna, Songrongma dirgho din dabi khelai ja ye, Agartala wo chini purbe Ishan Chandra Manikya amolo chini ha tong ou, ek kali soi gonda, abo khe rajbari, raja ni nouhkhong sing yo, abo no nini todaninton 1978 sono Nripen Chakraborty ni amolo Bamfront sorkar abo no onnai bhabe, beaini bhabe, abo no Uma Maheshwari mondir no brao lease ni khe 100 bosor, 100 bosor kau ye. Abo no chung kuno rao khe si ha, onek Isor ama songma jongmo bai chung no lama aphuru ya jaha. Abo khe chung prothomo sat jon achouh bai tanglai ou, poroborti Isor ama songma, tui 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 tui, chung no hiao de, hiao de, chung no emon khe ha, Isor ama songma, sara Tripura wo chini Bru ni taoh wo 18 ta haphai chudri kaha, ebong bangma 1700 salya para chudri kaha thanng ha, hing le, taoh le bortoman wo taoh chung no tong mi, chla rao ong ya, purbe le chung meeting khe broi rao keha pho no phai ya, pas jona, 10 jona rao tuikhlai ni se rao ou, taoh le soto soto broi rao phai thanng pho ye, tre le chung no le rom la nuhmai ya, tre le chung le chini Reang somaj le chung no arkai thanai, nang broi rao arkai di, nang broi rao nouhkhong no nang dage di, bsai bsa no nang dage di, phai di bo chini bo samung kaham no le chung joto mili tanglai na, bo le samung hamya ya, samung hamya ong tong khe bo nrao mthaoh di, sudu matro chini bo songrongma mtho, chini Bru dopha no chung chari chari mai no, chini Bru dopha no chung sasi mai thai ri mai no, chini Bru dopha ni je metma odhikar tongmo, abo no je mai ri mai no, chini nahaimung, chungmung, uaingsouhmung khe bo, abo tai bepar bo ang sa ha, chung ni bepar no chinta pho tong di, sara Tripura ni chini Bru ni joto poribar wo chung seha seha khe tongnai, abo oboisoi chini sikol pai thanngmo, ebong rubber bepar wo te chini abo chini sa sa ha, rubber bo oboisoi pai nai, abo tini no ekta no ro, 42 sector ni prothom rubber no bogra nai, bo koyek din se tini no brao list ri ye abo final khe nai, poroborti somoi yo khali khe, takle khe se, mane last season, abo ye tre khali jekto tongmo, joto tongmai baki tongnai, ebong takle area ma, khali bo chung kai naima tong ou, chini forest ni zaga tong ou, chung kai nai hing khe brao khali ong chini list ni hingmai ye, khali le kuno PTG doptor theke RPC doptor nang ya, direct chini Chief Minister jokhon chini songrongma zaga wo thanng ye, bo chini situation nai ha. Abo ang buno dabi khe rimo tong ou, chini Bru dopha rao 1766 poribar chung rubber no ye je dorkhasto rimo, abo takhuk no ri ya, abo no ye direct Chief Minister Tribal Welfare no sa ha, khali prothom season no joto songrongma mtho ni Reang rao je list tongmo, abo Tribal Welfare theke, abo ni khe nung samung tangmai ni hing ye, abo order ong ha, abo loge loge no tabo 86 hectare no chini Omorpur bai Korbok no chung prothom mai lanai, ses porjonto tre buskang khe ekebare joto chini Bru pata tongnai rao, ha, rubber kai joto hang khe, ya mai ya ong ya, loge loge chung tre ekta itihasik dabi khemo tong ou, aro Agartala wo chini arai kali ha tong ou, hoito oneke no Korbok elaka no sibo sipai ya khna, ang bo ye brao no bo sidi nai ja ou, chung aro songrongma math wo Uchit Songrongma Puja wo no chini jonojati montri, taklai bung dikla ri biha, mukhyamantri bai sakho ye, aro chini ha wo 100 ta seat broi rao ni hostel, 100 ta seat chla rao ni hostel, sudu matro Bru dopha no tengma bo ye chung dabi khemo tong ou, ebong chini Bru ni rest house, chung Bru rao bibhinno hakchama ni Agartala wo thanngja khe, bibhinno hakchama ni Agartala wo bsaoh ni thanng khe, hospital wo thanng khe, kuno kaje wo thanng khe, chini kuno thuthai kroi, chini asoi zaga kroi, abo mo ye chung abo chini songrongma zaga wo, aro Bru rest house tangbai nai hing ye, chung dirgho din dabi khemo, taklai bo Kartik maso wo, abo no suru khe nai hing ye, chung no sa ja, ang bo ye abo bo chini ekta sanghatik, sanghatik achievement nai, chung Agartala thanng khe, je kuno thuthai bo ye chini kuno osubida tongmai ya, ebong bo jodi se Kartik maso wo raisa jama hing khe, chung joto sara Tripura ni Bru, abo lama khai bo dabi khe phi nai, chung no abo boys hostel, girls hostel, kotha broi ni hostel, chla ni hostel, abo rest house chung no tangma ri nai hing ye, chung joto jodi se kau tuisa hing khe, chini kuno maithai no chung no kchari khe nai ya, asa khe ou, nrao joto, bodei khe chini Agartala wo ekta rest house, ebong broi rao hostel, chla rao hostel nang hing khe, ang asa khe ou, chini media rao jara tongpai nai, brao bo no romnai, bo no sanai, bo nangthaohmo no, bo no chung je khe bo no saing ou, bo no bari nai khe joto sa jura, mane, yapha no joto khou ye, bo dabi no nang somorthon khe, joto sa, joto no ang kabo nai ou, bo chini Bru rest house, ebong chini Bru rao hostel, chla rao hostel, nang joto broi rao bo de, bo no nang ya, bo no support de khe, nang joto di nang support nai ou, tre ekta, taklai chung ta khe, ekta oitihasik dabi khe ha, nang joto sikhna, erao le adala siya bau nai, Raja Dandamanikya Amorsa wo, chini Bru senapoti, Rajyal Rajswami nang khna khna, abo chini Bru bo ye, mosto, mane, chini bai pasanai, salpa, ebong chini bai singra, rong, Raja Dandamanikya Amorsa wo, bar bar jokhon Bangladesh ni, totha Pakistan ni Musolman rao bar bar jokhon chini bo Tripura rajyo no akromon khe bai phuh wo, abo wo, chini Raja Dandamanikya change thanng ha, bai mani kuno lama kroi, abo wo chini senapoti Rajyal Rajswami, brao ni senapoti bai, brao ni birotto bai, brao ni sahos bai, brao ni buddhi bai khe chung abo Hussain Shah no mchem ye, Musolman rao nini invader rao no mchem ye, brao ni kaman suda safety ri ye, chung Agartala ekta khe tongmo tong ou, kintu chung Bru rao abo no kuno itihas nai pho chung ya, samung nang pho nang ya, abo kuno din dabi no khe ya. Taklai chung oitihasik babe chung prothomo Maharaja no chung dabi khe ha, je chini bagwi senapoti Rajyal Rajswami ni statue ba no ma ri nai, murti tang ma ri nai, abo no raja pho no jothartho khe ye, abo itihas no kose ye, Khomolung wo Rajyal Rajswami ni murti tao ya ha, er pore tao chini Monung wo, chini Bichondro Monung abo Longtrai mondir buskang wo aro to anma hing ye, abo no bung chini no pathor kai ri ha, ebong kisu din moddhe chung bung chung no aro tao ri phainai, abo dei khe kau rimo tong ou. Abo no ye chung Tripura sorkar totha chini bromna mukhyamantri ni yo chung taklai juralo babe dabi khe no hazar hazar brouh je Senapoti Rajyal Rajswami chini bagwi gourab, chini bagwi salpa, chini bagwi sengra, chini jati ni sengra khe achainai rao, brao tini hoito brao kwrwikha, ani pho no chung bini bongsodor rao, chung Reang jati rao, Bru dopha rao, abo mo ye Agartala wo brao ni no ekta Rajyal Rajswami seba dam, mane Rajyal Rajswami ni soron khe ma bo ye ekta ha, chung no sua soikari, chung no allotment ma ri nai hing ye chung mukhyamantri no juralo babe dabi khe ro ha, ebong abo tabo process chole nai, kisu din pore chung thanngma le phi nai, ebong kisu din pore chung DM theke suru khe ye SDM no khe lekha ri nai. Bo ekta oitihasik dabi, bo dabi no burbeimani chini chung ne, chung bo Bru hisabe, bo le gourab, bo le samung nangthaohmo hing khe, joto bo no chung no matang, bo no support khe na nai, joto somorthon khe na nai, tma Christian, tma Hindu, tma Sonaton, tma bibhinno rokom dhormo, tma je chini Bru le dhormo bo banglai thanng ya, ani bo samai ya, ani bo kuno dhormo, borno, bhedabhed kroimani, chini Bru ni kuno itihas khe khe, chini Bru bo ye jodi se chung kuno chini sartho bo ye chung sa hing khe, abo no joto opro le nangnai, abo dei khe chung bono bono dabi malai khe la nangnai, Agartala tongthai nang khe, Agartala chini Bru rao hostel, Laro hostel khe ya khe, jara chaya bsa rao, jara nini rang nang poicha nang ya ma bsa rao, jara meda tongnai rao, jara lekha pore mai nai rao, jara pore mchu tongnai rao, Agartala wo nouh bara lai ye, college pore mai ya ong tongnai, bibhinno rokom wo thanng ya aro Agartala wo sikha la mani sujug kroi. Abo dei ma rao no chini Bru broi rao bo ye, chini zaga jehetu tongmo ba, broi rao bo ye 100 seat, chla rao bo ye 100 seat, jodi se aro chung hostel tangla mai hing khe, chini Bru rao, jara chajaya rao, jara bsing yo tongjanai rao, brao no bo chung aro hostel wo tong ye pore ri mai nai, bo chini bo ekta bhalo achievement khe ma tong ou, ebong taoh chung kisi din bsing yo sara Tripura ni chini Bru no chung bo ni hingman bo ye chung ekta proposal rimo tong ou semai yo, abo semai ong yang tha, taklai yo, chung no abo bo ni hingman bo ye, kisi din por khe chung abo no arambo khe nai, joto sara Tripura wo chini Bru bsa bang, chla bsa ha, broi bsa ha, lekha mai bsa ha, chakri khe nai bsa ha, abo ni khe classification khe ye chung chini Bru songrongma mthoh ni pokho theke juaing rao no sahajyo la ye, ebong bibhinno mthoh rao, jemon chini BSP theke suru khe ye, Rajnath de tong, Rima mthoh de tong, joto no chung kabo nai, brao no chung no nangkhruh ni thou, joto brao no chung no sohojogita khe ni thou, ro songrongma, bo Rajnath, boro BSP hing ye beda bed khlaimani, chung chini Reang bo ye, chini Bru dopha bo ye chung joto ek khe samung tang khe hamnai, bo dei khe chung tini bo, mane, oitihasik sal wo joto no ahban khe ou, joto no kabo ja ou, ebong je samo chini buskang wo bangma saima tong ou, bangma chini lama tong ou, bo Dombur Tirtho, boro khe taoh chini aokchai rao tong ja ou, bo kuno kale chini Bru se bono nini aokchai khokchai ong ye, bono poriseba ri tong ou, kintu taoh wo chung nuh ha, chini Bru aste aste aro bolong ha, abo theke bibhinno dopha rao se aro, nini mai khuh ya bo, nini ma abo theke panang thani se, tre rao abo no dokhol khe man chesta khe ong tong ha, abo no ye chung aro, abo no rokha ma khe nai, chini kristi, chini riti, chini broi rao, rang ba kroi tong thou, ani bo broi rao no chung ekdom kaham khe nouh sni la mai ou, nai kaham khe chung broi rao no chung Bru Bru se chung ma mai ou. Ang bektigoto bhabe, ang jokhon Chennai wo thanng ye, hospital wo thanng wo, jang chini Assam ni Bru broi rao khrouhtham, khrouhtham khrouhbroi, to chini Bru nai kaipai khe tong khe ba, bo ni chini Bru se wan nai hing ye, hakcha tong no, abo no sni la mai ou, abo sni ye kau sa mai ou. Asole chini Bru no identity rinai, chini Bru no sni rinai, chini Bru no porichoy rinai, aro bo suk, pa chung bo suk sa, suk tong khe, nang bo Jamatia de ong ha, tal de ong ha, nang rao na mai ya, kintu nang broi rao no le, nang no chung taoh ro, je chini Bru nang tong di, bo nai kaham khe khe, ang bo le Reang se, bo le chini Bru Bru se, chung sni la mai ou. Ang bo broi rao chini jati porichoy rinai, broi rao chini somaj no porichoy rinai, ebong nang broi rao no chini bo ye gorbo, nang broi rao akai phai khe, kuno rao ya, tong ni bepar wo, tre wa repeat khe nai, buskang ni bepar wo, aro songma aro montri bai kau salai ye, aro nang jaro ni hakchama nang thanngmai ya pho tong thou, sudu aro broi rao thung se, o bo desu busu ka thanng ou, oi to, phaithar rao le broi ka thanng nai, aro thung ye, abo dei khe montri bai salai ye, chung phu bau nai, bekhe bau nai, abo dei khe chung procedure khe nai, ang bo chung mai ya ma ni le, abo le kuno rokom kau ta sa di, bo le ekebare baje nung thanngmo se, chung songrongma mthoh, bo bsa man dorkar kroi, o broi no sahajo chung samung tang nai, o phi bai kuno chung ma tang kroi, kuno chini Bru mission ni kroi, chini Bru kuno Borbo bazar wo phai ye, ani abo to bo khe phai nai hing chini abo no manosikota kroi, ama songrongma ni bo samung tang ou, ama songrongma no nai ye chong ye, bini upor biswas khe ye, bini asirbad sai ye, bini chung phai ja ou, ebong bung jomo bai, bung no phai no bai, o chung naithoma khe chung no ha, nang ba ye je sohojogita khe ja, oi joro, Borbo main area ni chung no sohojogita khe ya pho nang tong khna, onek jon khna ou, onek jon bo songrongma no khe, mane, kate naima tong ou, naisle naima tong ou, bibhinno rokom sanma tong ou, brao no chung kabo kate ja ya, brao no chung sning bo sning ja ya, brao no chung somalochona no khe ya, jara kate tongnai, jara, mane, bole, underestimate khe nai, brao no khum ou, brao no kabo ou, nang hor chung no, chung hor de, nang no ma phone sa de ba, nang hor chung no, khe tang so, ade so tang kini, bodei khe sa ye, joto ni sohojogita nai ye, buskang wo chung tre chini je maithai, aboro chung kaham khe tanglai na, ebong broi rao, nang chini somaj bai ye, nang kra ong di, jokhon chung no je muasu ja khe, jokhon chung no muasu onnai khe khe, chini Bru dopha no muasu oporadh khe sa khe, chung chruh khe khe nang nai, sudu tla rao bai ong ya, tla rao le, a tini le nisi thang ano ni khorcha khai ye, ro Kobu bazar so bai khe, kasi bo thung thanngmai ya, aro phung thung. Broi rao le, phainai se, tini le ro si phainai se, ode rio phainai se, bo se, tini nang no strong khe phai ye ro ha, tini chung nang side phainai o. Ang bo broi rao, nrao chini somaj ni kandari, somaj ni nrao khe khe na, nrao chung no tini tuithai ye, ro chini no chung no je brom ri ha, je naithao phnuh ha, ang bo ye chini Songrongma Mthoh, mosto khusi, mosto gorbo, mosto anondo, ang tre bai chai phi ou, tini 6ta theke 7ta, 7ta bsing no pai thanngnai, ang, ano telephone khe sa nai noni, cabin no kaha hing ye, abo pass ma hing ye tong te ano sasa nai, abo ni pore ang je chini habai judi tongnai rao no sa nai, chini tini ekta sara Tripura wo chini Bru, jara Bru hing ye, ama Songrongma no jara puse tongnai rao, ama Songrongma no jara mani tongnai rao, nouh wo ontoto baji the sao ye, tur peri ye, mang peri ni hing sungnang nai, sungnai to bangma nang nai, sung khe, tini chini Bru ni ekta itihas, ama Songrongma ni puja bo ye, tini rao cabinet o pass khe bo ye, chung chini bo bo ye, chung, baji the sao ha, abo ni khe chung no joto sa di, boro kuno lachi tongna kroi, chung no, tao chung Reang rao bo, miya khe boro khe kau khe mai jamo bo ye, te dopha rao are samo ye se ong si. Reang rao khe kau khe la phi ya. Ang bo ye, chung bor bo, chung kha ka nangnai, chung kha tong nangnai, chung somaj, sorkar no hambai ja nangnai nangnai.